Ladies and gentlemen from the royal family, to ifemeli yakwa Nkutukana, please allow me to welcome Ulumka on stage, tribute from her sister. Molweni nonke ndiyabulisa bonke abantu abakhona ukuzothi bye bye kule ntombi. It's not easy for me to stand phambi kwenu ndizothi bye bye kubulelwa. Ubulelwa ebeyintyatyambo pha kwaMkhuthukana. Akukho easy kum ndigevezela amadolo. I don't know what to say. Ndise lost. Ndisahlanganisa ndiyazibuza ingaba ngubulelwa ndimjongile nakwelidonga. Kungasangasa phakama avuke. Ahlabelele. Ashukumisele holo yonke. Ngoba ibingumhlabeleli. We grown up ekhaya sicula sonke. Sihlabelela sonke enkonzweni. Sikhuliswa mama omthanda kakhulu uThixo, umama omkhuthukana wasikhulisela enkonzweni. That's why ubulelwa asuka khona. That's why ebekwazi ba omelele kwizinto zonke ahlangana nazo umbone engawi. Athi stand still noba imeko azivumi. Ebenikezwa amandla nguThixo wokuqhubeka nobomi. Sometimes besikhe. I remember 2 days before ayo admitwa hospital. Uyandifonela. Uthi ka indibiza, uthi makaravi. Athi makaravi andifonele. Ndisuka kuye ngezolo, ndaflya to East London. Ebendibizile, it was Sunday ngelo suku. Ndisiza apha. NgoLwesithathu ndajika. NgoLwesine uyandifonela. Umuntu ebendimshiya ekhala ngenyongo nje kungekho into inintsi akhala ngayo. Ehamba ehleka kumnandi sisohlukana sihleka. NgoLwesine uthi makaravi hayi le nyongo indifumene andiyazi uba ndithini. Ndiyafa mntasekhaya. Khandizamele umuntu azondinceda ngoku ndiyafa. I need to go to the doctor. And I believe hayibo umuntu endimgqibela izolo sesithi uyafa namhlanje kwavele kwagevezela amadolo. Ndakhawuleza ndafonela ubhuti abathi nguHerbert ohlala kufuphi kunaye kuba akululanga le ntombi yazocula apha eJoburg incinci futhi ithi kayithethe ithi hayi ningabi naxhala ndizawukwazi uhlala kule Joburg. Athi sometimes kasibuza ba simbona ba umelene nobunzima sithi hayibo ungabuyi nje ugoduke ukhuzo upholeka. Athi hayi mna ndiziswe nguThixo kule ndawo futhi nguThixo ozandisusa kule ndawo. Ezibasilapha nangoku nguThixo thathe isigqibo ngobulele. It wasn't easy. It wasn't easy. I remember kwezinsuku it was Monday sisesibhedlele ubulelwa sifonelwa ngugqirha sisuka kwenza ivisit ngo3:00 siyobona ubulelwa. Simshiya ephefumula ngamathumbu kunzima. Bekunzima kakhulu ebomini kabulelwa. Akululanga ukuthi ubulelwa sithi makalale ngoxolo ahambe, but the way aqaqanjelwe ngayo kwesasibhedlele. I remember sifonelwa ngugqirha sisuka kwenza ivisit ngo5, sisuka kwenza ivisit ngo3, ngo5 ugqirha uyafona. Khawulezani niphinde nibuye. Athi kuthi ndihamba noJunior nomama. Athi unesokhona hlala napha egumbini. Nilinde ukuba ubulelwa uzasishiya nanini na. Sinibizela nje just lonto. Bekubhlungu sikhala. We prayed a lot. Simthandazela sinethemba lokubulela unamandla.
sozasishiya sathandaza i-4 hours. Wathi ugqirha nizambona ngoba oomatshini kubhalwe 0 if ubulelwa umkile. I remember bendisigqumile ebhedeni yakhe ubrother wam emhagile ephezu kwakhe ephefumula ubulelo kungekho themba loba kungekho nto ethi kuthi angasishiya. Ndava xa kuntintiza oomatshini ndatsho ndisukile. It was easy, but siyamkhulula ubulelwa. Usebenzile umntakamama futhi uThixo umthathela kuye. Simbonile esebenza esiwa evuka phambi kwethu. Sisolinto. Iwili kaThixo utshilo umfundisi obethetha kule ndawo. Siyabulela kakhulu kubantu bonke abakho. Nginibingelele bafethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Lapha khona besibona khona usisi kaZahara echaza ngokwenzeka ngosuku uZahara ayongena esibhedlela nangohambo nje lwaZahara ukuthi uZahara bakhuliswe kanjani, baphila kanjani njengoba kuze kwafinyelela kule simo nje sokuthi usisi wakhe uZahara adlule emhlabeni. Njengoba sibona ngathi abakamukeli bewumndeni njengoba nezwe lonke lingakakholwa ukuthi akasekho emhlabeni unkosazana iqhawe laseNingizimu Afrika obe isibonelo esihle kwabaningi ngethalente lakhe aliphiwe uNkulunkulu elibe yisimanga. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Somane sikuthulela nje indaba eyimayelana nokudlula kukasisi uZahara emhlabeni. Siyabonga.